Thank you. Jani belum negak. Ini Kak Dé. Wéh, wéh, Dé, Dé, main. Thank you. Tidak. Gampang. Oh, nak berdua tuh sebenarnya. Akhirnya mana pun. Yang mula ci gedeg ja cang pesuang. Yo. Sekar bayun ilok lo lawan cang. Cang sing nyah. Né mara jak muni. Rujak, rujak, rujak. Kalau begini caramu, saya orangnya sama dua istri saya. Okan Ida kéné, ngirim-ngirim. Nak bisa ngeliak polon. Ngirim-ngirim nggih, nak bisa ngeliak ngirim-ngirim. Gedé polon. Nggih, ten babenah dan iki nganyar. Ajak panakné men céléng gedé. Ngamah gedé. Ya apa ya, abot agih ke ya, abot agih. Ajak ke peken terus sing bani ngisi, ten bani nglébang tuh. Wah, joko tuh dagang nah. Dagingnya menceng buat ya. Ngah masih nak makin ya kan. Atuh dagang. Makalelo. Rai, rai, rai. Oh, oh. Lah, kéngkén tuh. Makelo san nyi ngauk encang, man nyi cang di belakang. Ada sekedar. Eh, telah uyak nyi penabuh konyang, uyak nyi cang sing banyi domeng. Kumpulkan hari ini Jigong dan Tugong yang sedang kesepian. Wah, mangkin sané makta istri-istri budalan umum. Cang sing perlu, cang sing perlu, ngudiang orang nyi budal istri-istri naé. Bila perlu hari ini cang langsung jadikan dia madu tercinta. Niki okan tuh. Bada asané, bada tepuk nyi di depan, bada asané ané cocok untuk cang. Liu, liu. Niki di Bitara nak ramé nama. Apa Bitara, Bitara? Gumi niki ada Bitara. Bitra. Oh. Bungutnya saja. Rai. Apabila? Biar meriah. Ya. Kita tes dulu tukang céngcéngnya. Tes dulu. Takon malu adan ya, pang semangat, atin ya, takon adané. Adané? Ah. Kok kéné jenengné pasti nak belajar. What's your name? Ngudiang aja nyi senam naé. Bahasa Inggris tuh. What's your name? What's your name? Eh. Hah? Oh, Alek adan. Cang sing ngugu, bedek cang sing ngugu adan Alek, paling sing I Baglur adan ya. Énggal, Dék, nyén adan kamu, eh. Nyén adan, Gus. Ah. Ya, isi nom. Ada, ada, ya. Cekungkung, nom. Nom, nom. Nom. Eh, melang aja nih, nah. Aku kal magending khusus spesial for you, baby. Ah. For you, baby. Siap-siap, Nom. Dingeh munyin saya, Nom. Lesi Rimon. Apa? Eh, Nom. Begitu nanti saya bernyanyi, "Oh, Madé Rai," si Nom cukup dengan kacret, kacret. Kalau sebelah ya, cang niman. Sut nyi niman cang lecon bin siapa? Ba, ba. Ba, bersiap, bersiap. Ba. Siap nah, Nom, siap, Nom. Madé Rai, oh Madé Rai. Adi cara ngencah di sinom adina. Kacrat, kacrit. Spesial untuk sinom saja. Gong, klentuk, tukang gong ngoyong. Nah, spesial i sinom biar jelas klecek-kleceknya. Sinom yang sedang bertumbuh berbulu medang. Ulang nah, sayang. Kalau beli cinya cecak, belaseng butuh ci. Bah, bah, oyo ya itu, bah, ya macam-macam. Moné gedé nawanya baru aja butuh kelak pelungguh. Nah, nah, ayo sayang, ulang sayang. Leseron. Madé Rai, cantik sekali. Emi Ratu. Jak won sanak tén isi no masa ancang nih. Ngot, ngot, jak sesep bebungut nih, ngot. Panas sa bahasa aja bener. Kondén waé. Kapah nang ujud. Eh, main domino tuh masih. Kan ujud. Jangan salah. Wah, ya, ya, ya. Rai. Apabila? Jangan sama saja apabila, apabila. Belah ada bungut deh. Siap-siap sekarang. Umumkan kepada ida dané yang ada di sini. Apa? Siapa yang akan datang sekarang? Lanjutkan sudah, Abang. Ini. Apa sudah aman ini? Oke, penabuh. Siap, kita hajar hari ini. Ama kelap, ama ngalap. Bunga ang, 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 ang. Hayo, sayang. Sing bali nolih cang kang kena. Lang sing langyang pamulané nyandang. Ada gading. Hayo. Tepuk tangan dumun sareng penabuh. Harus semangat, harus semangat, harus semangat. Lebih keras lagi. Iya, titiang niki matur pakéling ring ida dané sareng sami. Apa matur pakéling? Gustin titiang, Suryan titiang, Kancil titiangé, sapa sira nglebang céléng niki. Bungut ki melang nah. Moné payah cang bolong san hari ini nyi orang-orang cang céléng. Bukan céléng. Bu apa? Né, bangkong jubang siap melumeh aji gong hari ini. Rai, ya. Yang gini-gini adalah tergoda hari ini. Ya. Begitu ada yang berkumis, matan cang langsung celang, kembang rampén cang kebiah-kebiah, wéh, langsung cang eksekusi jikung yang ada di sini. Ya. Kembang rampé apa kebiah-kebiah? Mara cang oyong ini jikung langsung ini. Sabar Ratu nggih, sabar Ratu. Sasak tumun puas Ratu ngetél. Mengenam ciri ji buang tuh. Belum, belum. Oke. Satu, dua, tiga. Target cangé ada tiga orang akan cang segera eksekusi hari ini. Iya. Swastiastu, Jikung Ki Joko Bodo. Awaké Joko Bodo. Awak. Ampura nak truna-truna nggih, mbok nak be sing demen ajak brondong-brondong. Ané kéné-kéné tiang wau demen, Bu. Jadi apa mawinan? Apa mawinan? Karena hujan di atas, banjir di bawah. Artinya? Uban di atas, kenyir di bawah. Ah. Tuh, ada ané nak uyuk-uyuk jaran. Jadi namanya. Apa? Né, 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 né. Né bang alu gagap malu né. Demen cang jak né gundul-gundul kéné demen cang. Adi kéto. Lah barané nyi lah lah. Tolong tukang kendang dan tukang céncéng ikuti jetnya Kek Liana ya. Iya. Aji ampura sugra nggih, pleng jet tiang mangkin. Kalau atur lagi jet. Sing bang oleh-oleh, bang tiang oleh-oleh. Tumben tiang bertemu. Ji, ingatkah Aji dulu? Eh? Di kamar 503. Masa? Asa begini cara betawa, Cai. Aji-aji dah selesai booking, Cai, lewat MiChat. Eh, masa di 503? Tepuk nyi, tepuk nyi. Aduh. Aji né makumis tuh, eh. Ai. Jak langsung kijap, kijap, kéto tepuk, Cai. Ai, ai. Spesial sama. Ai, ai. Ayo kita eksekusi hari ini. Emang nah. Kukuné. Biasa, anjing, biasa. Samian deh, samian riki gundul-gundul nggih. Riki gundul. Cocok san cang jak né seken. Mara tepuk cangé. Beli kaung. Mai, mai, mai beli kaungku tercinta. Wah. Sampun patuh potong beli sareng titiang. Adi kéto. Wah. Sira pesengané? Ah, pada takon moto sira pesengané. Kemaluan. Apa kemaluan-kemaluan nyi? Malu, malu. Yang malu dia kan tidur. Eh, heran saja Aji ini. Adi kéto. Siapa namanya Alek jak sebeng ganteng kan Aji? Jak luwung ada Aji, eh kan Aji. Eh, si adi kéto. Nak to ngemang pis. Engkén Ji, oh niki nggih. Nggih. Ampura nak apa kéto Ji. Tiang hanya bercanda Ji nggih, pantes gedé kompék nih nyi. Balé napa sih ya? Bang, cang begitu spesial untuk Aji, karena dia yang membayar cang. Ya. Kupu-kupu terbang melayang. Artinya? Saut nah sampun muuk nyemé. Oh, kupu-kupu terbang melayang. Artinya? I love you, sayang. Ah. Masaut nah sayang, masaut. Engkén Gus. Engkén tuh. Kat ngéng cang jak pedalem cang. Adi dalam dia. Rai. Ya. Bagaimana hari ini? Les apa? Apa les apa, les apa? Let's go. Let's go. Udah mau berusun bungutnya. Ya. Hari ini ada dua orang lagi yang akan cang eksekusi. Ampura untuk bapak nika da tingkang-tingkang. Yang inguh san cenah dia yang tingkang-tingkang sekan niki. Maksudnya kéngkén? Yén sampun tingkang-tingkang, matan dia nak usah. Jak makita negak nggih tiang niki. Pang taén, céléng kena linggis. Aji, ajinya nih ada, tahu aja ajinya. Aji berkeliling. Sik, swastiastu, Aji. Aji Mungki Pores Idewa. Mungki Pores. Duh, pesan Aji apa? Menang tak driki nggih. Nih, menang campur nama kacekan. Cara koné nak jernih, menang driki nggih. Tuh, sebenarnya nak alit itu apa bilangnya? Icén. Tuh, ya pengen ngelak gijang lintang. Aduh, Ratu, aget camat na penting kéné. Adi kéto. Ya, saya kéto bos samrat cang melilan. Dah demen san keliling-keliling pokoknya mencari kaung. Nika sampun ila gadag nika, di dia nang wani nika. Ah. Maksud, maksud. Sira adané to Idayu. Nyén adané, Gus? Ah? Nyén adané bapak tuh? Sing nawa? Sira pesengne, Pak? Pak Kumis. Aduh, sampun nama kisit cik dak kéngkén aji niki. Menang dumun tiang oleh zon nika. Menang. Yong. Saru-saru kan aji itu. Ai. Man. Ai. Misi malu-malu, Bro Haji, eh. Ampura nggih, wénten jero mangku, ternyata jero mangku, ampura titiang nggih, titiang celapat-celapat mriki. Nggih, sira gongkak, gongkak nggih, gongkak. Gongkak mangku yén kayun sareng titiang genah dumun kletné nggih. Wéh. Apa? Bajro dan si klet. Duh, kletné. Barjo. Barajo. Oh, nyi nggak, nyi nyecak mabrusun pas bungutnya. Nak ulian nyi bungut jaga kéné doang nyi. Jangan benar, aku kan sudah, apabila sudah ketemu nanti, itulah saya akan katakan. Apa orang itu? Apa dengan tu? Gongkak, diolas niki bungutné letah lukat nggih, malih jebos nggih. Tiang ngigel mangkin nggih, gongkak nggih. Malih jebos gongkak mriki nangis. Ya. Alus-alus harus tawanyi. Alus. Ayo sayang gebrakan hari ini. Iya. Oka tuh, ah. Emak. Aja keliling kok, Bu, keliling, keliling. Bagian, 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 bagian. Beda kan ada pregina nika. Bagian, bagian, nggih, cek selek, nggih, cek pokoknya lagi santai, kawan. Oh, ya, kekes aja nih, permisi. Eh, cek kekes nalik. Genit, genit, genit. Kan punapi. Ayo, nah, ulang, sayang, nah. Emang, nah. Kukuné panjang. Anyaledet emang. Kemudian, kemudian. Buat foto saya. Woi, cak makin nyokong gitu. Woi, Rai. Apa? Gong né mayah cang jak langsung plet pluk delik langsung. Aji, ten ngidang makisid mangkin jit tiang mriki kisid tiang dek jit tiang ji. Kesleo niki ji. Mriki ji, mriki ji. Oke, oke. Mbak apa? Hah? Apa? Jak langsung seger, jit cang ben gara-gara nyi kedék, permisi nak uko aji kok rencang mijit pang sing kesleo. Engkén. Engkén. Ada kuyuh. Ada kuyuh. Kuyuh, kén kuyuh. Cén orahang kuyuh. Selat Kaman. Selat Kaman. Apa to, eh? Kuyuh. Kuyuh to apa? Jelat. Sesek-sesek cara ngomong jak gamang cang niki. Ampura niki, niki ampura. Apa orahang? Apa? Yé. Oh, uning, uning Ratu niki sesuunan ija niki bedal niki. Uning kisi-kisi dan dengan tapi. Jani bang, lagu spesial untuk Déng Mayah raga, eh. Aji, come please. Sit, sit, apa nih? Bangun apa bahasa Inggrisnya, nah? Sit down. Sit, sit, Ji, sit, sit. Sit, eh, sit duduk. Oh. Mriki dumun, Ji. Perkenalkan nama. Lah, adén Ji nggih. Wénten istri Ji riki. Yang mana istrinya? Hah? Yang mana istrinya? Niki, yang baju kuning niki. Ngawa, takén. Oh, niki berarti. Oh, nih. Aduh, ibu, ibu, aduh, ibu mertua. Masa tuh ibu nih? Lah, ada cang rai. Ditu kakak kékéh saja jigong dini matuan cang rai. Ibu Agung, mi baju Prancis saluk aja Ibu Agung, Bu. Cetar san Ibu Agung, Ibu. Tiang heran tiang ah. Adi cekiang ibu nu deket panak. Dia okana dia. Awet muda san nih. Eh, jigong, awet muda san ibu nih, Bu. Jigong adi buat lampu teh niki cek seger niki. Eh, Ratu. Yén kéné unduk asané Aji né biin gantengan. Apaan? Aji ija nika Aji, eh. Aji, ah, ija nika di luar negeri. Oh, pantes. Begitu dia nganggén mitra. Weh, ngawakin mitra dini. Jangan berkata salah. Salah apa? Ucapkanlah yang salah itu jadi salah. Nah, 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 nah. Itu nampel mulutnya. Spesial lagu untuk aji-aji yang ada di sini. Nah, boilang, boilang. Nyén. Nyén orahang boilang. Tuh, nalik tuh. Ibu. Nah, nyak salah tanya jangan alit-alit ané mara tuh. Nyén. Alit-alit ané mara dini tuh nyak salah tanya. Sing nyah cang, yang cang igal katoblok cang dong. No. Cang begitu. Ah, paling nyium leng mémé, nyi mara sih. Sing ya gitu, bok ibu nu pakai P, kalau cang mé, cang ibu, cang pada cang. Cang. Eh, tumben sa nyi keketo aja tak lo biasa sih mang rambang nyi. Iya. Nyi sih mang rambang, ada gitu-gitu, ada tumben nyi perhatian jak ibu nih. Bukan, eh. Ah, jak belah bungut nyi dongot. Jak okan orang nak demen niki jak ibu nih, nggih. Nih, untuk yang nyelelek nika, ampun nyelelek, jak banten ulung nika, nggih. Aduh, niki sira niki. Ada putih saja niki. Nyenter ulian rika ulian keputihan jigongé, Bu. Sira niki, sira niki. Siapa? What is your name? Badeng. Jadi dia orang Badeng gitu bener. Spesial lagu untuk Badengku sayang. Mriki nadang. Lén beselam ngoyong. Ke depan, ke depan, dang, ke depan. Maju. Mai wis, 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 wis. Mai wis, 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 mai. Mai. Onyang lo, lo ajak canyi. Oh, sing rame, coba sing suungan gak dum, dum, dum. Eh, Badeng. Eh, sekan wis apa sira adané? Badeng, oh nak mula Badeng adané. Dang, kamu tahu Instagram? Ngelah kamu Instagram? Instagram sih namanya. Kayak apa ngelah TikTok lah? Ngelah. Instagram. Adik seleb-seleb mara takon adik. Dia anak matakon iki. Terlalu. Ah, ngelah kamu TikTok. Ngelah, follow my TikTok. Nah, nah, adan kamu di TikTok apa? SMA. Mas Wis gitu. Oke. Begitu nanti ada notis di TikTok cang, Mas Wis mulai mengikuti Anda. Terus? Cang langsung becik. Again. Blok. Ah, blok, blok, blok. Sing, sing, sekan, sekan. Bang lagu sik Wis nah. Bang lagu sik nah. Wis Badeng. Main dék naé pang ngenah. Eh, pang ngenah anu muka atuné mulus nika, Mai. Ya, sing kéto niki, ba kéto bang gending. Mai gongkak, gongkak. Pau. Oh, asistén mangku niki, béton dados lapat-lapat ya kéné unduk, eh. Ampun, Riki, ampun, Riki. Nah, apa alin-alin nyi totoné? Santai sanyi. Tanda tiang nanggung ruang kok gitu. Eh, jani bang gendingan sik nah. Gending apa? Mai nah bangun nanya malu. Dah urus pikulan itu, Mai. Gending cara jani itu. Cara jani. Ya gitu. Beli Komang. Nah. Bisa nyi tuh? Eh. Coba, Nay. Ayo, sayang, gambarkan. Beli Komang, sayang, banyak beli ngelah. Yé. Nah, sai san niki mekeng, nggih. Nah, orto ya mekeng niki. Keras tadi, nah, keras deh, nah. Ingatan beli. Tresna. Tak butuh bakteri. Meli sepité. Sing nyandang 2 tali. 5 tali, 5 tali. Jadi 2 tali nih. Apa belinya ji 2 tali? Sepité. Skincare, skincare. Oh, skincare itu apa tuh? Skincare, tuh bapangon ngebag muanya banyak putih, bebede. Oh, jadi ama. Yén ama sepredos sama pengalnya bangko. Bo, bo, nggak maca sepredos, sepredos kalah. Ini nu hidup sepredos bangko. Oh. Nah, jadi bang lagu nah. Untuk nyén. Nah, sira ada niki gongkak. Gongkak sira. Gongkak maya-maya. Gongkak berangkit kan. Sangkaning rasa sayang kliwat kapining gongkak, ngejep dogén beli aja kapining déwék tiang. Suba jelék bayuné, sing rasa laksanané buka bangkung ngamah gula. Klingkang-klingkung tiang jalan mula, nelponin beli. Wantah niki sampun jam 10, nak liu nika kerauh. Ia adalah salah satu nenek kerauh mangkin. Nggih. Nyi, Bu. Kemudian tu igal nyi, anu, patung. Nak isi ya tutu megending dini tari latar. Tari latar. Dini oyong banyak tari latar pang demen di aden gongkak. Sok manja ké nyi, sok manja ké nyi. Bungut nyi ameter lantang nih. Aku takut. Yén moné misalnya ngaplok bungutné engké né, yo. Oke. Tadi kéto linggah bungutnya. Ben linggah bungut ada kolom. Polos engké. Baru 14 sama aja. Siap. Oh, ulo-ulo nyi mara jajo. Oh. Eh, adi kéto san bungutnya, adi. Ngaplok kéto. Eh, jadi demen ini nak ngigal-ngigal apa sih? Nyén dini? Ah. Sing tawang. Kelajak cang ngigal-ngigal jani. Bila perlu kelalih cang kemu-kemu jani. Cari orangnya siapa bila ada. Kan salo lah. Apa salo-salo? Kan kenyal nak susut ini piodalan, capek, jadi perlu hiburan. Cang jani peneman nih. Nyén. Dengan tari pergaulan. Apa tuh? Joget bumbung suling bambu. Artinya? Sing nawang cang. Ayo sayangku, jingkung-jingkung yang ada di sini. Niki tugek dari Tengkulak nih, umur 28 tahun belum juga menikah-menikah. Saya ada sarai dari Mas umur 16 tahun. Ane ké nika. Adi anak don jak pak ké nika. Dan ji nanje-nanje niki. Eh, ji, niki nak mitra abadi tiangé. Yén ji adalah mitra sekancan-kancan sampai kita dead-dead nanti. Pokoknya sira pesengan nika, ji. Gong Aji Alit. Niki sampun gek-gek alit. Menang-menang niki. Mriko gén kejep. Adan nak ngayah panten kerauh Aji malih jebos mriki. Mriki kejep gén Aji. Kén, menang, ayo, ayo, lu. Ané kén rabin atu, ané kén. Sing engkén nak ngayah. Dija melinggih, oh, nika, masih tecingak, no. Ah, sira peseng ibu, eh, sira peseng rabin atu, eh. Sira. Pang bener tiang nikah lén ini pasti pireng no. Sira, Bu, ajak ada istriné, Bu. Ah, sira, sira. Sira apa sing niku? Gusti Agung. Gung sira. Gung Sri. Nuraini. Aduh, Gung ada. Ibu Agung Nuraini, niki barangé mangkin kal eksekusi titiang. Menang driki. Ayo sayang, mara jani gemparkan. He ah, he ah. Sayang ikan asik. Kéné nak di background dong, kuli. He, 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 he. Ya, duluan. Aduh, betul dong. Kadén cara polos, saji gongé kadén cara polos. Apa tinggal cara déwa? Ayo. Ah, coba, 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 coba. Coba. Balik, balik, Ciko, balik, balik. Jak sujatiné niki tiang kesiab ke Jikong air rengas, Jikong, ya. Ternyata Jikong adalah laki-laki klep boy. Woi. Sing adi orang itu. Apa dan? Kan pesu kija, kan kija pesuang niku. Eh, para ngibing kadang cang Déwa Ketut Rai gal. Apa Déwa Ketut Rai? Agung Ketut Rai? Duang sana aji apa ketut ba oren jana kéné-kéné niku, Ji. Coba, Ji, coba, Ji. Isé dék kéné, Ji, isé dék, Ji. Oh. Ah, nggih, napi nika? Salam harum. Kebus saji, kebus, mara takon, Cang. Ija jani pesuang né, ija jani pesuang né, Cang. Aji, menang nah driki, Ji, menang, menang, menang. Ji, Aji kuda umur, Ji? 55. 55. Apa sok ni, apa sok ni? Adi kebut-kebut, Ji. Orang ini isi kabeh. Kebut-kebut, buk, buk. Adi, tiang, tiang. Ji, kan kéné, Ji, Ji. Tiang kan umur 28 tahun niki. Tiang nak terpesona ajak Aji uling drika. Gigin Aji ngonyol ling dunia drika tepuk tiang. Niki nah. Tiang nak demen ajak né ngonyol. Nggih, nika umi cemburu, Aji, cai. Dong nak cemburu, nah. Dah cemburu, dah cemburu. Ibu Agung. Titiang sampun ngemitin mangkin Ida Agung. Ibu Agung mriki angkenang tiang sareng kaum tiangé. Aluh sekali. Makasih nggih, Ji. Ji, Ji, eh, Ji, Ji. Biar silaturahmi kita tidak terputus, Bang, lu nyilih 100, ya. Weh. Nak upah goyang, mah. Masa jas, nasi esek itu, pang raga semakin raket, 50 dia kanggo. Jangan bangsa. Ya Allah, Ji. Nggih, nggih, lurus. Nggih, sing semuanya, Ji. Nggih, Ji, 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 Ji. Woi. Das kena bungut pangot. Sing bakat masih. Aji, malih jebos, call me please, baby. Nah, Ji, nggih. Ampun, tiang tan tahan niki. Ji, jeg peras, peras kecah sejet tiang malih bos nggih. Anyang-anyang. Pun nak ibu ke nanti sasa menepuk nak Aji jigong jigong. Cang nak agung masih lindung kula, maka cang mai demen san nanti cang. Ini nawang caman jodoh ini. Yang menurut nyi ke kéné jenang cang mana sana cang ini? Yang ulah-ulah mana sa? Mana sa ulah-ulah? Oh. Kemelang cai baca malu. Yang alih. Kepenak malu kéné ibun cai. Pang baca jampi-jampi deh banyaknya onyang atu agung, atu agung nyak jak cang. Oh, mangkin atu benang ibun tuh. Ah. Pang sing nyi gerada geruduk ke kayak gini nih. Ija ibun dua. Ija, tuh di kéné di tanah, mai nyi, mai nyi, belangi banyak. Nerolian kang wirasa. Jak cara bojog ke gitu. Sayuwakti, napi kayun Palungguh Cokor Ratu? Madé rai rungu jani. Madaging makalelo. Napi ké kayun makalelo nika titiang wén mangda titiang sauna. Ih, seken san bisa nyi masih luung mamunyi. Oh, bebenang-benang. Aduh, oh, belum, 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 begitu, belum, gitu. Eh, raga nak orina tugas engken ajak ibu. Pendak nih, ibu nak ke bangga bebaosan. Oh, kénten. Mangkin ibiang ibu perlu ngucuk ratu, mangkin penaan kerja. Pawacana biasa punika makaluluh. Wah, lancar. Kéto apa bener? Adi. Nah, mun aja jani menaan cang oyong ini. Dudat rangada Bang Hyang Sidiana tangkil lanang. Nah, mun rai durus, durus jalan rai. Igeling. Duh, ya, yang meraga luwang. Ratu, durus-durus bangun bagian titiang mangkada titiang. Nuhun. Sira niring tremaning capaken kesaktian ira. Sayuwakti Ratu, angop-angop tiang miragi baos sakasian Ratu, ngawi gumeter ikang jagat sayuwakti. Oh, ngiwa diana lawan semati nira. Wantah swadarman singgih Hyang Ibu. Palinganing Sang Hyang Guru Rika Kawiswara lawan Rika Swara. Tan pegatan sayuwakti Ratu nyiwitun ngaturang sembah bakti. Inayang bakti singgih Hyang Ibu ring Ida Hyang Sang Siwa. Maka sidi wakya pun sira diri kanan lén. Nika kemawinan metu waget sidi ring sajeroning yangan singgih Hyang Ibu. Bang Hyang Ibu ngiringan ring jalan singgih Hyang Ibu. Rasa sumagar sayuwakti manah titiang Ratu. Maya titi paliwaran kita rai. Singgih Ratu titiang singgih Hyang. Ayu tuna pariana. Duh, kapan titiang pacang lenyok ring swadarman titiang Ratu? Ingsun miprayu mijil kaning katatuan ira. Durus-durus Ratu, piranti sampun sayaga antuk titiang nyawisan Ratu. Dumadakan kenek tulah pamidi. Aksi sembah bakti Hyang Ibu. Apa alit-alit juga? Apa gedéan tu? Demen mémé ngelah paliwara tuweg cara nyai. Oh, nah, nah, Mé, nah, Mé. Mé, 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 Mé. Oké. Ibu. Nggih, Ibu. Napi cingak atu? Bas cenik tiang nggih, bas cenik nggih. Nyén ya, Ré. Raho mata anu, eh. Mémé Ratu. Ada pajalan luung kéto. Kadén ampun becik nika isi ngégol. Aduh, tan seneng. Yén dini anggon lawar tawang. Lawar ngéngkén? Lawar kuir. Kéto bejit kuir kéto. Ya seneng masih kén jit kuir, aduh. Awak panak kéngkén sing demen. Apa atur-atur nang panak beno? Ayu semana-semana. Apa orang itu sesemana-semana? Artiné sing dadi nyajak-nyajak nak lén. Nah, nak nyi gén awak semana-semana nyacak artiné. Uling pidan kéto basa Kawi, eh. Kéngkén sebenarné? Ayu tan wenang cumacad ring samasta jana. Bah. Kan bisi no dulu. Itu tawang nyi harus artiné. Yén ada panyeroan nang dua kan dini di Perang Alas, jak penyah penyi Perang Alas. Atan arep. Apa can arep, Rai? Ana cara kada tasawa. Yé, yé. Kal ngai aksara nyi. Eh, ana cereka. Nika nak anggén membalas naé. Tongkat atu anggén membalas. Padalem besmol tongkat. Pahala tongkat. Mara mémé, mau mémé dong, mau mémé. Oh, kénten. Oh, dia anak kénten biasané. Yén mémé, mau mémé. Nggih. Adéné uling duur mémé menuna. Hah? Yén cening nak panak mémé, uling bedik cening menék. Patut cening maibu. Adéné mémé mau mémé nak puak. Kénten. Kéwala cening patutné maibu aja. Singgih Ibu, Ibu Agung Ratu Joda. Tengil lima ini. Oh, kénten. Inggih, Ibu. Dong, ini uban-ubannya, Rai. Aduh, jelas uban-uban. Ini jelek sancang uban-uban, besekan cara bangkung begini. Oh, iya. Ora uban, cang. Yén nempake ngelireng manis, lah mrene uduh juwitaning nira. Cening, satmaka bungan kayun mémé anak duka déwané. Kéto artiné. Sing tawang. Ya, ben sing kéto. Kena. Kéto ké dingeh cang orang merana. Kéto ké cang dingeh marang. Kéngkén ya nak pianak. Madaging. Jelek nak mémé ngelah. Luung masih mémé ngelah. Sayuwakti Ratu sira niki ngakuin sing adanya. Ada nak urin kang ngakuin lénan kén mémé. Anggo gino. Anggon gangsal bindu sing dadi. Ya cocok nih mula rai. Cocok saking nyaca-nyaca cang terus. Yang sing nyaca nak. Apabila ada, adalah ada. Lah enak. Inggih. Umanang kila lawan yang ibu. Ijo cang ori lah enak, lah enak ijo cang ori. Itu lega, itu lega. Oke, dan dika malih mabungsa lah. Nggih, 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 nggih. In the corner, please, oke? Ya, Ratu. Gaul sama mémé cai. Bahasa Inggris, terus satu. Paliwarané, Ratu. Mangkana juga kita putringku sawiji. Inggih titiang, Ibu. Ayu tuna pariatna sing sapamedal tuanmu kaya mangkin. Duh, kapan titiang pada tuna pariatna pada titiang pada kita ada penyeroan peluk. Siap. Apa ora gitu? Gumatat gumitit ora gitu, mara apa ora gitu? Sebelum tadi tiang dados wahyu Gusti Ratu yang Ibu lampun semana jaya. Oke, udah. Deleng, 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 Rai, deleng. Aduh. Yén alih-alih kang nyai, ijo asané ada kéné cara mémé. Dong Déwa Ratu, angob sayuwakti titiang nganten dari paseban pikiran sing yang Ibu. Angob sayuwakti titiang nyereraran kéné sutra pada kaya pedan peda itu sang kaya rawi sepakelemari akan. Apalah. Matepuk nyén deh. Tapi gong biang tu. Di badan pelinggih, ha? Kocak kewas rasa ngerim tu. Sadar tiang ngubuh pinang. Makanya besik-besik yang bungut ngatur nah besik-besik. Oh, kénten. Yén alih mémé di setra caranya. Yén alih mémé di penataran caranya. Di setra, koné di setra. Yén di setra caranya. Dan pindah itu Siang Bairawi. Mapelemah dari sini yang. Wih, ngerem ya. Luak ya ada. Oh, becik nih, Kak. Ya. Ning. Ya. Yén alih cening mémé di perempatan agung kayo kayan siapa? Paling ibi alih-alih aja tepuk tu. Di perempatan agung cangguh. Kayo kayan siapa? Cara nyén gitu rai. Dong nyandu kaleng-kaleng barau. Hilang dengan mémé. Dia jak biang kéné. Jak dua nih, sampai jak dua jak biang kéné. Melang, nah, yén takon di perempatan agung, aluh satu, eh. Ya. Sekali kuluk sekubidu. Selamat pagi, Cekku. Nah, kénten tiang nikah ajak ibangun. Eh, Rai. Yén cara di perempatan agung, kuluk mémé. Nak nika makaluk di perempatan, eh. Yén mémé kuluk panakné. Nah. Sing ada gitu, minimal bulldog. Ngelah panak kéné jegégné. Aduh, aduh, suksema, suksema, Bu. Yén alih di perempatan agung, cara nyén, Mém. Aduh, cara nyén, Rai. Tuh, gua ajak buruk lagi, Mém. Cara apa? Nah, apa ada di perempatan agung? Yén rerangkit yang ling catus patra nénten gawe tetios kadi Ida Sang Hyang Catur Muka. Ih, pelamahan seperti itu ya. Ulah. Mendingan ini bunyi di raya. Lah, bungut di mana bunyi ada ada. Terusan jadi cacat tua, bungut tak ketemu apa orang tadi. Aduh. Sekadi catur muka, sané celimpang-celimpang ling perempatan agung. Nah, subjeknya ini bener. Kalimat pendukung ini pilih. Secara guru, aduh. Enak kau ingin kita atangian pedalem cangi semut ya. Atangian kita tinutur lawan sira yang. Kita naik. Ah, inggih. Tut Wuri Handayani. Apa Tut Wuri Handayani? Eh, ada apa? Ngandék, ai. Mudah-mudahan kebenaran ini mewah dengan ini. Inggih, Ibu. Manis tekelang dari Kéto mranén ipun cai, oh, tepuknya. Singgih Ratu yang Ibu ampura sisip titiang Ratu. Wau titiang matur sakadi wau sapunika wantah pamekasné titiang. Napi kemawon sapunika? Sujatiné titiang nika sami titiang. Manah titiang pati raja titiang. Sané mangkin presiden titiang nanging titiang Ibu napi wénten-wénten sudah kali ketika titiang. Rai. Aran titi. Kudang lemeng, kudang rahina, ikang latri, rikanang perang alas. Ah, inggih Ratu, sué sayuwakti Ratu iring titiang kiring wewidangan perang alas sapunapi. Wit nyiwi bisaman yang yanging paduka Hyang Betari Bairawi, mangda sida san mémé dadi panuréksa dini di perang alas. Wantah bisaman Ida Sang Hyang Bairawi Ratu. ngamargiang sapuniki boya sapunika wénten niki kurang alas mangda ngamel wewidangan. Yén ada manusa teka ling kangin, uli kauh, kelod, utara, dini ya ngadang pacentokan. Oh, kénten. Pacentokan kawisésan menang. Menang. Ibu menang. Menang ibu panureksania. Oh, niki jurinné wantah. Yogya. Ibu kénten. Yogya. Yén ada nak bisa ngeliak uling kaja uling kelod bang dini patutné yang nyentok kawisésan. Kén patutné kaoné, kén patutné pawisésa. Madurgamu perang alas, Rai, Rai. Sayuwakti Ratu, sahanana sajatma sakti, jatma wikan, mriki nyentokan kabisan, Sayuwakti Ratu. Ni makada demen mémé ngoyong. Ledang singgih yang ibu napi kémawon sapunika. Kéwala. Wah, dan dados belas. Dados mistios tata wedanan singgih yang ibu napi wénten sané kakayunan nika titiang. Malénang sima perang alasé. Sapangrauh Déwa Agung Madé mriki ring Perang Alas. Yé. Rikanyaken kawéntenan sapamidian Déwa Agung Madé nika kémawinan jak matios kawéntenan jagat Perang Alas. Malénang kéngkén to, malénang kéngkén to. Ané patut tengeteng besing tenget. Sing ada nyahna kéto. Ané pidan ya takut. Yén ada pepunyanan ané gedé tur rob. Sayuwakti. Wah, bang sengsor jadi. Duh, Dong Déwa. Niki ulah wékan-ékan Déwa Agung Madé né ngrebes kawéntenan Perang Alas. Sahananing sané unén-unén wénten riki sami pada makaon. Ada takut ya kén aumang macan. Boa bang senjata. Sayuwakti Ratu, nika wantah gogodaan manusia, mapan jatma tetananang puas, mungkin sugih ning ngelah, mungkin ya liun ning ngelah, nu marasa kuang do, sira tan puas. Sané mangkin kayun singgih yang ibu sapunapi? Kadén Nyai Borik dadi duta. Pangidang san, yén mula seken Déwa Agung Madé, kal ngadang ané mangkin pradésa dini di Perang Alas. Oh, niki kalangen do jagat, boya. Yogya. Yén mula seken pang nyak ya dadi sisian. Oh, sadadi ya berarti yang rebes Perang Alas kéné. Dah jua kadang jua kena mangun hotél. Sakéwala ya Déwa Agung Madé depan ni ada. Bang, waduh, kawisésannya lawan yang imperial. Sakéwala saja tentu. Men besing pragat, bening ragat. Besing nyak koné ya dadi sisian. Sing nyak dadi sisia jagat dadi lah. Demi apa tu makejang pan keneh ya gitu utang. Tuh bener kangkang, ada anak nika kangkang. Brahmandia. Sayuwakti Ratu. Asapunapi? Ini, ini. Inggih, punapi? Yan sangkaning wacana Déwa Agung Madé tan tinut lawan iri, Bro. Yang bunyi ya, Bang. Yang onen, yang kasih tiga bunyi. Sing ngehelun. Mangké gelah rangkat pangiwa, liakan nasib prasaba. Nah, jani laksana aku, kéngkén maksudné. Liakan. Yén bonyang ya nyak muntah baya. Tan jenek-jenek alungguh ri kandang jiwes panya. Nggih. Nah, engkéné ya kang ngidang rabas alas. Patut, patut. Yén bonyang nasi mati, yén oré né ibané di. Nah, pangonyang gelem muntah bayan misik prajani polon. Sané mangkin kayun yang ibu aja berapa? Ada prasama sisianku diri belen. Ané taén menang memi urén ya mai. Oh, pamuwirang lawan. Oké, Dan. Iya. Ya, sapanggen pangian di baca Ratu. Inggih. Paling yang jenaka Ratu, Bang. Terus, terus, Ratu. Wah, kailo adin mau ngajak. Tulung, tulung, Bang Le. Tulung, tulung, Bang Le. Kai, kai, lo, moglong-moglong liak pitro. Nah, ya, mara cocok jak cang onyang masembir né cara cang né. Liak Amerika, lung, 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 potong né, né. Kéngkén ada matur, Nyai Luh, apa sing yang matur, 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 Luh. Singgih yang ibu, baos sisia makasami. Singgih yang ibu, wénten napi guéh sisia sami, mangda yang ibu jayang pawecana, Ratu. Ih, sisianku prasama kita. Nah, Nyai, sisian mémé ajak makejang pada Nyai Luh. Mangké énak parengan bisaman sira dang guru kaya mangké. Bek-bekan kuping né. Pirengan-pireng baos Ida Hyang Ibu. Mapan mangké aku adué satru maka magelar sira Dwagung mati. Mapan mémé jani ngelah musuh né mautama sing ja ada lén ya madan Dwagung mati. Lawan para waduannya sedaya. Aduh, parek-parekan jak onyangan to. Jani pesing pocol mémé. Taén ngaji. Taén ngemenangang Nyai. Aduh. Dini di Mapan iduké rai riin, nyén nyemenang liaké dadi sisian Idané, jani suba bisa nyidini dadi sisian Idané, pang sing pocol nyi bisa ngeliak. Mangké énak kita mawirang lawan sira dang guru. Nah, pang sing pocol, pang sing rugi nyén mémé ngubuh liak mené liuné. Jani mémé ngidih tulung tekén Nyai, wirang sap mémé, tulung sap mémé. Men kéngkén, Nyai. Nah, masaut, nah, masaut, Luh. Matur, Nyi Luh, matur. Mémé. Betak pasang ya anu. Nak maresun makan. Bawa-bawa ya tuh. Nah, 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 nah. Serempetang, serempetang iban Nyai Luh. Nyatur désa, nyi nyatur désa. Oh, oh. Bapesu uyang-uyangné, nah. Konyangné bapesu, bapesu. Migrain. Nah, nah. Ini lu goyang ini nyi, do samping cai. Tuh lihat pegawai kafe. Sampun. Waénak. Warengan wareng lugrahan uli kita pada sampun. Mangké maka ngrehaken di tanah gunanmu. Nah, rerehan jani ngerehan ka sisian rehan-rehané. Sida kita anadi kalung sweater. Garuda Mas, Sabian Mas. Kal dadi Garuda Mas, Sabian Mas. Pang selikur. Mana ke pada bapak-bapak? Mangké waénak kita ngrehaken wisesa. Jak édéngan, édéngan jadi kebisan ya, jak konyang tuh. Nah. Dengkleng, dengklengan. Dengkleng, dengklengan batis Nyi Luh. Nyuku tunggal kita, nyuku tunggal. Basang. Ider-ideran, ider-ideran, sangat cocok ya ini, ider-ideran. Selep-selepan layah Nyi Luh. Masumpah nyentok bapak. Waduh. Mangutara, mangalor, mangidul, mangwetan. Maka sidaning ngambek buin ira Hyang Yanging Bhérawi. Aminta lugrah, Dek. Tegep-tegepang adnyananmu. Bangké to suba, Nyai Luh. Yo, Nyai milih-milih cening bajang tuun, jak kamah. Ya telahang, jadi telahang, jak uyang, ané uyang konyangan. Aduh, Beli No. Tuh, Bo, gitu, Bo. Babajangan. Alih nané jani, alih nané jani. Jak kita reng dija ja laku, jak alih jani. Baik. Ratu titiang. Hai, nggih, titiang Ibu. Enak to takon sira, wali dapur kaya mangké. Durus-durus ratu. Ayo anglaraken léak Gunung Wijaya tanah. Saya waktu dulu titiang bakal majah ngléak besi Ratu. Nih, kena, kasih bareng-bareng, nyatin cai. Kau boten majah ngléak, benyah nah. Cang nyat to, nebuk jeneng ni, bungut ni lingah to, eh. Durus Ratu. Ada wé notangé. Napa, so, apa? Mriko, mriko, mriko. Ada wé notangé. Durus, puput, puput, padem raga pernah. Udah ada masuk, masuk. Yén tawang ini pengelekané pidan di beling apa majang? Ngeranjing, ngeranjing, ngeranjing. Mriko nang ngeranjing. Ya, namun kénten Bang Hyang tiang beling Ratu. Yé! Rai, ayo tuliman kita mulai keluar. Terus. Ingsun bipraya ngredana mereka datuan ini. Inggih. Bang Hyang. Tiang, tiang sareng irai, dan secara ogoh-ogoh nyatin cai. Bang Serong. Rai, kéngkén tugas raga jani? Mangkin. Au. Makan. Apa makan? Ya. Jani tugas raga, tugas penting néné, néné. Mai alih néné i gongdé-gongdé totoné. Gongdé-gongdé. Ini ada ané tuh. Ya, ya, nak patih mati. Liak prakatek patih gongdé, mai. Ayo. Ayo. Yuk. Durus mamargi. Mai udah belincar, permisi. Santai, coy. Dang, dang, kulendang, jukut gedang, matangki-tangki. Titiang mai tundang neked di citra angki-angki. Jagat luglat aluk leki kali keluloten warnane walen. Ngopopak sopek supinjar tetuak kupu-kupu. Umpamanya. Lanjut, juara dua. Iya. Percis karena mara-mara ketemu. Nunas tepuk tangan untuk Catur Mandala. Sekaa gong Catur Mandala juara dua di Blahbatuh. Juara tiga, Paduya. Aduh, bola kalah dia lah dia. Tapi hebat, yang banyak kreativitas cara sekadi niki luar biasa. Gong madué riki taler ring puri pé hebat. Nggih, bé tawang gong bantuan. Nggih, bén baru, man, bantuan 150. Ento kan bén 75. Tapi bukan itu masalahnya. Bagaimana semangat dan kreativitas dan tetap ngajak seni budaya, tiang salut untuk sekaa gong Catur Mandala. Nih, mari. Yén banyak dianggo puri, napa malih niki gabung niki semita wénten niki, nggih. Apa nama? Nah, ijo ya patut. Nah, inggih sugra titiang menawi wénten angga puri, angga jero sané wénten riki ring Mrajan Agung, mitra, nunas sampura niki ping banget wau tiang telepon niki tiang nak berpikir jagi ngayah riki. Napi pikir titiang boya masalah jinah nénten. Jagi matur niki bet tiang bingung yakti. Bungut tiang nak campah, bungut kasar. Arti gan niki nak polih gan karya ring puri titiang nak polih tangkil gan nika ke tiang beduken niki to. Manah tiang nak becik nepuk ada asu, metaken tiang, "Ratu, sugra titiang asu kuda madué putra," gitu tiang. Nggih, manah becik kadang nak kadang dikenah baik to bebelih to. Oké, walau jani mang polih tiang atur ayah niki suksma pisan. Wih, luwih pisan niki genah mrajan luwih pisan. Pasemetoneng becik pisan, raket sareng sami yang sampun sekadi puniki keluarga ring Puri Bidra niki wau luar biasa. Salut tiang. Nggih, mangkin niki wénten nekadi kawéntenan puja wali nyatur. Mangkin wénten calonarang bila perlu sampunang titiang nyatur, bila perlu 6 bulanan adang calonarang. Rereh tiang ten napi. Yakti. Penabuhné niki. Tengah dua. Makanya kénten, yén titiang jujur, kenapa titiang kadi purun matur sekadi menika, titiang mangkin keadaan yang terdesak, Bu Yakti. Titiang ampura pisan niki, mangkin niki mepet, raina mepet sajan to. Uling gandén Buda Cemeng Klau, sotoneng ada ané madan Betari Sri. Oh, kuda jani Tilem, ané kal teka jani bin teka Saraswati, keliu ja ke pengeluaran niki. Nggih, makal tiang nunas ijo, tinggi ijo tiang ayah paksa-paksa dia, bu, ulah pang ada calonarang, kata. Nggih. Napi malih mangkin tiang kurenan dia, Bu, kurenan dia nagih kalung joda jani, Bu. Yakti tiang ningu. Seporan ke terus, kata tiang nak pelih pidan, Bu, pidan tiang pelih, makal kurenan tiang nagih kalung joda. Sing mulian kurenan tiang manyatan, tiang dadi merekak, dadi nak muani, Bu. Pidan kan setonen Covid kan ngigel besepang pitu wawai. Sing beden jumah, tepuk kanu kokat jumah, dot nah di, dadi nak muani kan kenyel megaé dot ijen. Layane ke kurane mus baju, mus celana, kayak gitu. Dan nika dot kéto kat jumah, neket jumah kurane mesare, Bu. Buka pintu mesare, buka kat jumah mapayas, ketat basah langsung ngetuan. Oh, kéné gén ni jumah, oh. Cang orin nyi megaé kenyel, cang kali gaé nyi jumah medem ngamah, kén mapayas ke gén nyi. Ya kéné menone menyi megaé mo, cang jumah oyong, kéto tiang ngomong, merekak keneh tiang gasto. Cek langsung mesaut kurenan dia, "Nah, beli, begitu beli bejumah, beli tiang megaé," megaé kurenan dia, Bu, di Indomaret, padahal gasto bulan April. Nggih. Nggih. Megaé di Indomaret, padahal bulan April kan nika bang dia masih. Nah, magaé minimal cang jumah. Wih, mara ngomong kéto ben mani semeng né, mara tiang nawang sakit ati, Bu. Mara bangun nyapa. Nundun panak, ngorin ia manus, utor bin misi ngepel, bin misi nyakan, banten saipan, suud banten saipan, nganu naning canang, suud naning canang, mangama siap, mangama kedis, mangama céléng, mangama cicing. Tondén ngatur canang, tondén bin ngadep anak masuk, ngurus nak tua, liu jeg gaé stres ya, Bu. Langsung ke telepon kurené, "Loh, mulih nyi, suud nyi magaé di Indomaret, Pak April jani." Kéto tiang langsung mulih, kéto. Mulih yo, ya kan jumah langsung tiang ini beli lo, da nyi pedih na lo na beli lah beli pidan, beli das jelék, tengah beli dadi nak mani. Jani kéné, apa ja tagih nyi, ngudiang ja kita nyi, ketua tembeli. Uling gasa biang orang kéto, Bu, beliang nak kalung Jordan, nah kéto yo, mih, makesiab tiang. Coba Bu bayangkan, jani tiang nu mutang kalung Jordan, ajin emasé 1.900.000 per gram jani, Bu. Nalik nagih ka kalung Jordan né baté 100. 100 gram. Makanya jani yan to beli tiang, tiang ngadep umah beli kalung. Mani pulasan kalung umah adep. Makanya akhirnya bingung tiang, dija tiang aget tiang demen ma-TikTok, Bu. Maca tiang kata-kata mutiara di TikTok, misi tulisan, "Diam adalah emas." Setiap kurenan dia nagih emas, nengil tiang, Bu. Makanya kéto, Bio. Beli, benar beli emas. Men benar ke toko emas beli. Nengil, diam adalah emas. Tapi yang masalah lén tetep, Bu. Yén titiang masalah mapayas, mangkal niki istri-istri, cingak titiang listu ayu, listu ayu, jeg seken anggo puri né mula seken. Yén bo anggo puri harus jegég-jegég, harus listu ayu. Oh, nika wajah oko nika. Bu, jagi matimbang. Rika, rika, nggih, boleh kacang ijo, rika. Oh, rika, boleh. Makanya kéto, kurenan dia masalah mapayas, jani ampura, jeg bang dia mapayas karena apa? Mara tiang nawang, Bu. Ternyata di mana kebahagiaan seorang wanita ketika dia mampu merawat diri dan mempercantik diri, itulah kebahagiaan wanita yang sesungguhnya. Nih, asal benak luh jegég-jegég mungkin yang anggap puri sareng sami, ampun pernah melarang seorang wanita untuk berhias. Dija ja ada nak luh jegég, ditu membuktiné wanita makmur. Karena di balik pria yang hebat terdapat wanita yang luar biasa. Makanya mangkin ampura, titiang kurenan dia, Bu, titiang yakin nganggo puri, biar nyi nikah nganggo puri. Mau tangi pasti ke pasar, Bu, nggih. Suud ke pasar, mara berantanan, boleh nika masak, us nika masiram, banten saipan. Oh, ngata, ngata, oke, bau mani istirahat yang kurenan dia ten, Bu. Semenjak titiang merasa bersalah dan tiang sayang terhadap kurenan dia, jani kurenan dia polané lén. Mara bangun kemeja rias. Mapupur, Bu. Oh, malistik, mapensil alis, mara ke kamar mandi masugi. Oh, nah, sayang. Makanya masalah kurenan ampura, sira jeriki lanang-lanang, ping banget yang nunas. Jangan pernah mendiskreditkan seorang wanita. Karena nak luh, nak istri nika kalih ge tugasnya, Pak. Sekali nika madué nak muani. Nyampat nika nak muani ngelah tugas nggih. Ngepel nak muani, makarya nak muani, ngateh panak nak muani, nyakan nak muani, mabanten nak muani, mangamah kedis, mangamah siap, mangamah céléng, sami nika nak muani gaé madué kakaryan nak istri kalih kan. Éling niki, asiki berbakti ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Yang kedua, berbakti kepada suami. Napi ja Bu orina kén kurené tuutan. Yén niki né nyampat, nyampat. Nggih, yén niki. Yén niki né ngepel, ngepel. Yén niki né nyakan, nyakan. Napi malih klés celana. Meneng. Nggih. Jangan meneng, jangan. Nyén lebang kucit néné. Nyén sing urip pesu, nah? Engkén. Nyén sing urip pesu. Mending aja kata jo. Kalau klés celana, meneng, jangan meneng. Tadi kata? Goyang sedikit. Bungut sih. Apa? Eh, melang maju dari lemo dija cing inggal nih. Ini di Mrajan Agung, Bitro. Mrajan Agung di Bitro nih. Benar. Nih lo ada puri, eh. Puri, eh. Angkala dan gumi Bitro, Bibitro. Bibitro. Kéngkén mene duk Bida Betara dini nyinayang ada madan sinar. Ya. Do, do, nen, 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 nen. Mara bada, mara bada, oyong masih. Dini nak mes saja, dini oyong masih. Apa semangat sih oyong masih, oyong. Dini nak mes dini. Mara tondén ada anu begaul. Dini nak mes, sing dadi lewat jam 12. Jam 11.30 harus ada ayam. Oh, begitu, jam. Ngil mancing, ngil mancing. Kéngkén lah né. Kéngkén lah di cici. Cici canggih. Ya. Jangan itu nih dari pragina, dija ada pragina terus ninggalin jam tiang bejani. Boy, jam 12. Nyek, nyek, ini tak tonen jam 12. Jam taén sing cang uli tuni, uli pamaklo sing kéné. Ninggalin jam. Tadi gitu? Mana HP tuh lé, cang dah. Di HP itu misi jam. Misi jam. Au. Nyén ngelah jam itu. Ngelah jam. Aplikasi. Hah? Aplikasi HP misi jam. Yang dia di HP dagang nasi, si ci lemah-lengah. Aplikasi. Apa yang gitu? Aplikasi itu artinya ada item-item tertentu, ada jam, ada kalkulator, aplikasi ada aneh. Item, item apa liu? Item itu besik kan ya? Item suwet, Bang. Ada liu item, item. Item do, item, bagian-bagian, sub-sub. Ada yang ada sub liu, sub ayam, sub pitik, liu tuh. Eh, jit aman. Kéngkén apa? Lemo sing ngerti apa dija ci ngigel nih. Nek, Gumi Pitra nih. Pitra. Puri Pitra, Merajan Agung. Benar. Pang tawang ci dini genah seni nih. Meh. Udah ci macem-macem nih. Nah. Eh, ngomong gumi Gianyar seni nih, nih dini. Kan. Nih kena meneng-meneng nih kena ci nak blok-blok nak wikan-wikan nih. Kenapa Ida menang? Tadi menang. Karena melinyet. Kan wénten cedik tuh. Wah, biasa. Dah ajum mencim, dia ci banding sama cedik. Weh, cedik babi, cedik. Sesedih ada aneh. Masih tidak ngomong. Kéngkén. Dah, nu dija ci ngalih logika, dija ci ngalih etika, pragina pesu ngobles. Kéngkén. Dija ada unduk pragina pesu ngobles. Ada cara Cina pesu makeladan. Ada pesu makeladan kéngkén maksud dia. Kan pada pesu makeladan kita. Mencara ci kéngkén. Mbak pesu, orang makeladan. Hah? Itu maksud ci, cang matakon dija ada pragina pesu ngebles. Benar, tak cara ci ada dah pesu makeladan. Mén cara ci? Yén ba pesu, mara makeladan. Ih, yén cang pesu, saya makeladan. Oke, dah. Blek. Oh, berarti pelan-pelan. Dia melengan amun Ci aja ngigel. Benar, ya, nah. Lengah, ci. Apa satuang, ci, busuan? Apa satuang, ya? Tapi kurang, ci, satuang, ci. Ih, kurenan cang sayang ja kurenan ci, sing sayang ja kurenan. Udah ngomong gitu. Engkén. Wéh, nih, prahara jumah tuh. Engkén. Cicing lah masalah sebenarnya. Maksudnya engkén? Wéh, puan juga teraya. Di Karangasem? Karangasem, joh tuh. Di Culé tuh. Nah. Mana jam kuda cikan jumah? Jam 4. Jam 4? Hau. Ih, cang adi jam 3 ke jumah. Ci Pak nih, cang dah. Aci saya ngebot dong. Wéh, dong orang kita. Engkén. Padahal masih iya kan mau pada si Duri nang besul. Hah? Pada kena betara, pada lingkungan dah. Ada yang ngomong, repet, ci. Nah, ngomong aja kayak, udah orang kena langsung, langsung pakai, langsung, langsung ke sepeda motor itu. Hah? Motor cicok, motor cek, cek, sering. Sering, langsung lain. Hidup. Ada sing. Kunci sama ketean. Kletekan sama lu, nah. Ini jangan kau tahu, ini. Hah? Kunci sama ketean, ketean, kunci. Eh, oh, langsung. Iya. Sing yang mau jalan. Ada sing. Dongkrang lenting. Kaget sama lu. Kaget, ya, satu. Kenapa? Metik sing ada gigit lenting, ya? Harus kaget. Gajlek. Iya, lemah lengah, di jalan jongkrak di tengah awan, Yan. Ini minah apa, Sa? Bungut ci minah, mana ada? Enggak, deh. Tengah ebot. Ya, ini lah. Ternyata boleh, Sa, Cil. Tuh. Gajlek. Lek, belum dengar dong. Tean. Hau. Itu udah deh, Sa. Ngebut. Wah. Ais, ngebut sini. Terak masalah. Hai, hebat. Panjera masalah. Hai, hebat. Saya kecil masalah. Ngoyong, malu ngoyong. Oke. Hebat sih, Cidi. Berak salib, Ci. Pajero salib, Ci. Avanza salib, Ci. Kuda pelit motor. 40. Aduh, ngidang nyalip. Parkir sejalan lagi, Ci. Oh, jangan ngomong, Bang. Nah, nah, nah. Daripada selamat. Hah? Ngebut, srek, lewat pura kuku lawah, nih. Hah? Pura kuku lawah, nih, radong. Iya. Kuku lawah, eh, pura. Ade, bu, ngomong ke. Ngebut. Pura kuku lawah. Jangan liwat, pura wae, cuma pura kuku lawah liwat, pura kuku lawah. Kok nak ngebut? Apa ada di jalan Gus Haji Mantra, Wak? Iya. Gus Haji Mantra. Bungut, Ci. Kadén ci nyaman, Ci, toh. Iya. Eh. Apa? Ida Betara Profesor Doktor Ida Bagus Mantra. Benar. Gus Haji Mantra. Aluh, Ci, Bung. Oh, tuh bypass, tuh. Tahu? Apa? Dia kan di pada Purnama ada. Tahu? Ada perempatan, lampu merah. Lampu merah, lampu merah. Eh. Bebok, bebok. Cek, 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 cek. Eh, coba, Mbok. Coba, Mbok. Ayo, suud. Lah, kampas remnya. Lampu merah. Lampu merah harus ngerem. Tegang, dia mau kejang, Cuci. Ayo, tegang. Mau kena sing boleh gitu. Ayo, tegang aja. Takon, Cang. Hah? Udah nih, Pak, tegang aja. Mau enggak, Mas Daud? Ngantos lampu hijau orang. Apa lah dia kata? Oh, ya, lampu hijau, kalian ngentas aja. Maksud sih, kan? Bener lampu hijau kalian kayak gini. Ini busan dah kan. Nang udiang, Pak. Hah? Ngantos lampu hijau. Bener gitu? Semua lampu hijau mah kejangan, ya. Mencerang, Ci. Nah, ajak ngorto, malah ke. Kan Ci ketemu pisagan, Ci. Ken, ken. Nah, lampu hijau menjalan artinya. Iya, ngebut, cang milu, ngebut. Hah? Nah, ngebut, wah, kan cuma di bangku, Hah? Langsung jongkrak, cang, mobil saya. Boleh pidan cing lah mobil. Yeh, saja. Motor. Yén mobil mah jongkrak berarti panik les bisa. Oh, motor langsung jongkrak cekrek di atas. Hah? Cing, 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 cing. Jang, lihat pintu. Mana kita? Langsung ketok pintu. Hah? Buka pintunya, Ma. Mana dia? Kurang saya. Jeneng cara kucit, Mama. Nah, Mama kucit sudah. Mana kita? Buka pintunya. Hah? Krio. Senyum ya. Apa ibu itu, Ci? Enggak. Ucuk bébék, Ci. Ucuk enggak? Kasar munyiné. Apa orang? Wéh, Gén, iya, Ci, makin ginan, Gén, ya. Cuma sama ada kan, cuma, cuma, saya ngerti, cuma, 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 ya, terus, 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 ngomong apa deh? Ci, saya ngerti. Mana kena terus ini? Cang sing ningeh. Mana kan, Ci, cang, saya ngerti sebenarnya, saya. Kalau aku tak ngomong, kan, terus, terus, ngomong, terus, terus, biasa nih, kalau, kalau, terus, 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 sat, si duri dengan cang. Apa? Dan ini pulas, dah banyak, pulas sudah pakai. Ini ngomong gitu. Oh, nah. Hei! Oh. Yén ada kandi nak luh ngomong kéto, tawang kurenan lembek kenyal bekiap. Jani bek cuma misi orang di balé banjar pules. Yang cang dadi cedek, uliang cang kurenan kita. Sing bani. Uliang. Eh, siapa? Eh, kepala rumah tangga. Bani. Sing. Uliang. Sing. Adi sing. Cang yang tano kamu. Cang uliang di jelema lengah, Ci. Gedé, gedé, Ci. Mara timpal gedé, gedé, Ci. Sing, Ci, pada bawa aja. Ada nak getap kéné. Kén. Cang yang tano. Iya, saja deh. Tapi masalah wanen-wanen, cang inang. Kén dong. Eh, ci macem-macem, minum, ngewé, mitra, cang. Wéh, nak kowe. Enggak. Ngatur nang Ida Dana Angga Puri ya. Maksudnya? Yang sampai ci nyemak kegina mengkhianati ketulusan dari seorang itu tidak bisa dihapus dengan apapun. Asta pungku apa, Ci? Terus sing mara satua, bau ke jalan, nang jalan. Ngomong, Ci. Enggak. Iya, tadi, sing. Iya. Yang sampai ci wajan sana, kamu nyemak kegina, ci, ulian ci, jak batuan, ci. Ini ulian. Batuan ci, mana ya? Batuan mana, Ci? Batuan ci, mana ya? Mungkin. Tadi kita. Pemati. Ini udah ci kemuliang. Iya, kita nelo pasti nak. Nelo ben kangen sing. Nyenyeng saja. Eh, galak nyenyeng. Kenapa nyenyeng? Tapi sing mungkin. Pasti ci ulian. Sing. Tadi kita. Nah, iya, mitrin, Jang. Aliang nak bos strategi. Cang ada kenal masih kita. Mencoba nih. Men, pemati masih mana? Kenal. Nah, tapi begitu. Tapi nak sayang, nak kurenan, biar cang orang jelek, jani cang mau berubah. Berubah. Karena sayang, jak kurenan. Yén raga nganten, lalu tuh sayang, dasar jak cinta. Bobok. Ayo bobok. Kenapa kamu menikah seorang wanita? Sayang. Bohong. Ayo bohong. Yén orang ci sayang, kenapa ada perselingkuhan? Cinta. Yén orang ci cinta, kenapa ada perceraian? Menjadi udah ci menikahi seorang wanita. Kenapa kamu menikahi seorang wanita? Karena kamu ingin bertanggung jawab atas wanita yang kamu nikahi. Ais, dua kucit deh. Kadang-kadang, kadang ci kucit kan dua. Wayah, incang tuh. Ulang tahun Gianyar. Hah? Memisi lomba-lomba tuh. Bener, bonsai. Ada orang bonsai di nih. Bener, dagang liu. Jangan itu dagang liu, cak kulit begelot. Eh, dia dagang, eh? Tapi juari, Ci. Romantis ada aneh. Sayang, cinta. Sing. Menadi megelot? Mentol ebang megenep gitu. Mas, Bapak, Bapak. Aja sayang, jak demit, sudah. Bapak, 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 gue, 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 cuma kan. Wah, sing lanang itu tuh, bonci banci. Eh, dini aliang, yén seken yén nah, misal, misal. Yén ngalih ci kurenan iki kan alih ci. Yén cang tuh, sorry, kena. Setiap Iya, uji jegég, jegég. Petawang aja. Oh, ampura, Pe. Yén salah, alih kurenan ada syarat khusus, ya. Jegég. Sugih. Sing. Berpendidikan. Bukan. Langsing. Landung. Sing. Enet. Aing. Koko. Aing. Mana ini? Ada syarat khusus. Ada ini. Cara duduk, kan, boleh? Cara duduk, kan, kan? Dan mana boleh, ya, kan? Boleh. Dan mana suka, suka. Ah, iya, iya, ada cokor melipat kene. Oh, itu. Ah, nih. Ngalih nak istri pang maan melipet kéné cokor. Adi ngalih melipet kéné né. Né madan tipe cewek properti. Properti itu apa? Pinter menjaga propertinya. Oh gitu. Mana ada né cara niki? Melinggih kéné misi goyang, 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 goyang. Yén to madan tipe cewek relatif. Relatif, eh? Rela untuk diintip. Mé ada nak lo ningkang, matingal sing macelana. Cewek nasionalis. Adi nasionalis? Pasti magending. Enggak. Di sini tempat lahir beta. Tidak. Di sini. Oh, nah. Di sini. Nah, ini bungut ini. Yén cang liburan sing cara ci. Enggak dong. Cara duduk. Oh, yén nak duduk anu ngadeg, sakéngké carané milih. Enggak caranya. Ini yén cang sing dari berbusana. Jadi yang mas ampura niki nggih. Ring angga puri angga jero makasami, titiang ampura ring istri-istri terutama. Tiang tuh paling sing demen nepuk nak istri tuh merok duur entut, jijik tiang. Yakti. Munafik sih. Sing munafik, lebih terhormat seorang wanita pakai rok di bawah lutut daripada di atas lutut. Oke, udah, udah. Ya di atas lutut paling dini sampai dini tekep. Benar. Yang bawah lutut paling dini sampai dini tekep. Né galang, temu luung. Sing di bawah lutut, Pel. Enggak. Sing patuh, roh. Ayo, sing patuh? Lénan. Lénan, enggak? Lénes. Mana aja igal lembang. Ah, cekang igal. Ini macam-macam. Segegong, muda-muda, gamelan baru, baru 1 tahun. Betawang apa nih bakat informasi ini. Juara dua di Blahbatuh. Ngantos sampai jam 2 pagi. Perkara apa? Waduh, ya, ya. Jangan ada dusta di antara kita. Ayo, di dalam nunas segegong catur Mandala Sandi. Mandala tongos catur GSR. Papat. GSR. Oh. Eh? Tukang segegong? Sing. Tukang gurung. Yang dini mau. Oh, pelatih. Ampura dia. Ampura dia. Ampura. Ini teng orang iki pelatih. Ampura nggih beli nggih. Ten uning tiang beli pelatih. Nggih, ampura banget. Agat beli lah jawab, sudah slow dia lambung. Ya. Ayo. Iya, dibungut apa balik? Tunas gamel jebos kucité puniki nggih. Tapi yang cara nyeng, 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 bohong 75. Deba pelih. Kuping celang. Oh, tiga lagi baca ini. Ngayah ring ajeng Ida Betara sané mapuhayangan riki ring Merajan Agung Pitra. Gumantiné saja pang mataksu raga dadi pragina, asing orang sidiang ngucap, asing laksanan ngaé rena. Dadapang sukir. Yang bot. malih. Sakesiap ban. Kéto kasidian Betara maciri Ida sampun napak. Duaning sami sampun kacingak. Lah bayu wé. Ring griya nénten ngaturang segehan. Niki wénten roh halus. Mémé Ratu, nak kedék-kedék jejeh cang ningalin niki. Hei. Halo. Hei. Halo. Lala. Po. Lala. Wiki wiki. Gedénan bayu dék kéné. Iya. Halo. Lala. Oh. Lala. Wiki. Mekedak jangan ngomong muji. Gedénan bayu, semangat. Biar simpat aja. Simpat aja. Ané badé demen-demen sama badé. Ya. Karena ini bangunan. Oke. Ning lebang black nih kan. Nyén ci urip pesu. Pidan. Pidan dia jani nyén ci urip pesu. Apa? Ci nyén urip pesu. Ya amah cok bungut ci nyén. Badi jajang kecuncat lah sini. Nyén kecuncat. Nyén. Kama cang pos yé. Pacang poh. Aduh, pasrah kéné idup lagi lemah dia. Lemah kéngkén, ci ragu-ragu ci idup, ci mati apa idup né? Mati, mati. Lagian baci dong melajah ci dadi pragina kéné nah. Jumah cang ada pragina kéné, ada ben puané mati langsung. Aduh. Jumah cang ada pragina kéné masih. Inggih. Boben puané. Mati. Inggih. Manten, Ben. Luwung salah. Ketagihan ci sing ada nduk. Nduk sajan. Lemah apa? Lemah bagus. Nyén ngorang ci bagus. Apa orang cang? Bagus. Bukan ci orang iban ci. Patuh. Eh, dah sah apa dari lemah nah? Sah nak Merajan Agung, Puri Agung. Sah ya sah kan Balai Agung dalam. Eh, ke pusat dah ni ya. Sah tu maksudnya sok, sok. Yé, yé, né gedé nang bodang. Né cening apa dah né? Takir. Yé. Tapi dia masih ngerti tak ngomong, nah? Somong, somong. Pada somong tu di tengah nyu somong. Tak omong. Wah. Cang kerauh jadi. Nah, pidan ci rauh. Dunia coba rauh ci, mana tekau ci. Tuh, bawa pidan. Iya. Ci pon malu né doh kan cang daden duri. Apa tawang ci? Cuma sebelum baci ngoyong dadi pragina, oh. Ajan. Kenyal cai dari dan cuma pang cepok cuma ngedar né. Inggih. Oh, kadén ci payas. Apa? Payas balé, balé kukul misi idar-idar. Eh, pelajaran macam kata ci, baju ci wék kena jahit baju ci dia. Kén. Dah baju ci. Biarkan bajuku robek, asalkan hatiku tidak tercabik-cabik. Eh, pelajaran bapang dadi jelema penting nah. Jahit baju deh. Jahit. Jelema penting. Ah, iya. Né, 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 né. Apa né, né, Cik? Oke, sungguh baik menjadi orang penting. Tapi lebih penting lagi menjadi orang baik, you know. Misi bahasa Inggris, ah, Cik. Ya, cara sok paling dua bahasa Inggris, Cik. Eh, what you want? You want talk with me? Okay. What you want, what ya, kucit. Sing kéto maksudné, sing ngerti petang jelema ciné. Bahasa Inggris aja sing ngerti. Ah, sing ngerti petang jelema. Apa kan ngerti ci dadi jelema? Hah? Apa ngerti ci? Apa ngerti? Bahasa jelema ci sing ngerti. Bahasa buron bisa ci? Hah? Makan. Hah? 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 Wah, Mé. Ada. Toret, toret. Terot, teret. Toret, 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 terot, teret. Toret, terot. Toret, toret. Tetorerot. Teroret, coret. Oh, bangkéné bungut cuma nomor satu. Apa dah bungut? Iya. Bengong ci nepuk kéné, Calonarang, eh. Diastun yén sareng keluarga kéné ini anggo puri, eh. Kéné ngidang menyusun dan pada dekorasi. Benar. Tinggal ci dekorasi nok kada ci tiang-tiang Jepang, kada kanggo ada yang Bali. Apa? Tiang Jepang. Apa? Jepang, no, ci bahasa Jepang, sing ci bahasa Jepang. Loh, tiang Jepang. Jumah cang tiang Ukraina. Iya, maksudnya iya, dia mau ukir gitu maksudnya. Mungkin. Makanya gini hebat dekorasi, ini Calonarang disusun dengan apik. Hah? Makanya ini disebut Calonarang apa nih? Calonarang yang jitu. Jitu ini kan? JITU. Oh, ada kepanjangan nih. Aduh. Jitu apa kepanjangan nih? Itu. Kepanjangan apa? Itu nyedut mula bungut sih ini. Kepanjangan. Eh, J pada orang ada J. JITU. Nah, singkatnya apa jitu, eh? Singkatnya, singkatnya. Singkat. Itu. J pada orang JITU. J. J, jeli menangkap potensi yang ada sesuai dengan perkembangan zaman kekinian. I. Inovasi dalam mengolah suatu tatanan dekorasi yang indah dan apik menarik. T. Tekun mengecek ke bawah apa sudah terrealisasi apa belum. U. Ulet bekerja untuk kesuksesan kita semua. The right man, the right place, the right man, the right job. Ternyata dua. Berarti jika Calonarang ini jitu, maka Calonarang ini akan menjadi prima. Prima, ya kan? PRIMA. Oh, ben ada kepanjangan? Of course. P. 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 Peduli terhadap sesama agar tetap menjadi jalinan yang utuh persaudaraan. R. Responsibel, bertanggung jawab apa yang kita lakukan, tetap kita menjadikan bahwa hal itu sangat penting. I. Inovasi, melakukan perubahan selalu agar tetap menarik bagi generasi muda. M. Memberi motivasi kepada adik-adik generasi untuk melanjutkan warisan ini. A. Aware, kepedulian yang satu dengan yang lainnya niscaya akan terpercaya dan menjadi suatu hal yang bagus. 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 B. Apa sih, Sur? Jangan tuh takut. Ini kepanjangan. Kepanjangan. Tuh, bagus. B. B. Best. A. Attitude. G. Guess. U. Useful. S. Satisfaction. Apa? Apa, apa, si Dori, si Dori, si Dori. Si Dori. Si Dori, balik. Si Dori, S. S apa? S. Hah? Best, guess, ada bisa, S apa, Bang? S apa? S apa, Bang? Betul. Aduh! Sabar, sabar. S. S. Satisfaction. Satisfaction apa? Satisfaction. Artinya apa? Artinya, bagus, best attitude for your satisfaction. Berperilakulah yang baik untuk kesemua, kepuasan saudara-saudara kita. Oh. Berperilaku yang baik, attitude. Attitude. E. Aduh, onyang aku. Si, bener, Bang. E. E, E. E. Emansipasi wanita harus kita hormati. T. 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 Template. Berilah contoh kepada sesama. I. I. I, insting kita lakukan setiap hari agar bisa berjalan dengan lancar. T. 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 Bukan bungut ini. Bahasa apa, no? Teran, nah, tambah habis nih. Habis. H. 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 Harmonisasi harus kita jaga bersama. A. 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 Hantam kan bungut ini. Terus dikit tuh, kan. Udah, udah, udah. Lala. Oh, iya, violin ada. Marah, hijau. Karpet marah-marah. Merah. Kuning, hijau. Eh, jadi kéné carané. Dini daerah Bidep ni anggo puri nak konyang uning di pariwisata magenep jak main bahasa. Ci bahasa Mandarin nah. Aduh, nyang aja nah. Nyang aja tuh. Yandarin, Dedarin, Sudarin, masa Mandarin dia aja. Kata ci jelema nih. Bahasa Cina dan Mandarin. Oke. Mana ciri itu? Sing. Oh, saya tuh demplek ini. Ci itu, itu bener. Ini, ini. Sing, ci ini. Adi dia ruwet, dia ngurus jelema dua deh. Neng oyong, oyong. Ini ci inai. Neng oyong. Ci itu, ci bahasa Inggris. Nah, ci bahasa Mandarin, ci bahasa Indonesia. Duduk. Om Swastiastu. Oh, Om Swastiastu. Swastiastu. Apa tuh? Yuk, lanjut. Selamat malam dan selamat datang kami ucapkan kepada seluruh penonton yang hadir pada malam hari ini. Good evening, welcome. I would like to say for all audience this evening. Bahasa Cina. 他说一打老，他们讲一打啦，打，谢谢对的，特别客气，谢谢啦，谢谢。 Apa artinya? Patuh. Pada malam hari ini kami dari Selkono Mas mengucapkan banyak terima kasih kepada Angga Puri dan Angga Jero yang telah mengundang kami dalam acara pementasan Calonarang di depan Pura Merajan Agung Bitra. This evening, I would like to say thank you very much to invite our group Selkono Mas for special performance, Calonarang performance in front of the big table of Royal Palace. Bahasa Cina, bahasa Cina. Ngoyong malu nah. Eh, 15 tahun cang membangun grup né adané Celekotok. Adi Celekotok tadi né. Mulai pindah bahasa Cina dari Celekotok. Sing ngawé. Iya. Orang Cina tidak bisa bilang eng. Mun yang celokondong? Celekotok. Sebab bahasanya selalu, oh, si, ha, ti, yang, si, kuah, si, ti, si, si. Malah ngencet, ngencet. Loh, makanya orang Cina lah kapah meju genggen. Irit, irit. Kuah, ya, ya, kuah, ada kesonyang. Ci, boleh. Bukan pemata, yo, sedih Cina. Cikat nak meju itu. Lu kan kematan dia cenik. Nih, lah, ya, ya. Celekok. Kang Wang, Kang Wang. Nah, nah. Sing awang grammar. Nah, nah, celekok. Sedang kursus kena private. This is the private. Nah, nah. Dan malam hari ini adalah malam yang luar biasa. Kenapa? Bagaimana kita bisa mengkombinasikan antara unsur agama dan seni budaya. This is very special the evening because we are already combine two different things between religi and the art performance. Ah, jani angkel nges bojan. Mau menjual bahasa Cina. Tahu, tahu sih, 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 tahu, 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 sih, tahu, ya. Wih, tanah sih, tanah, wih, kele. Wih, casi, kele, kan, tuh. Wih, tahu, wih, tanah, di, guling, tahu, sih, kota. Wih, tak 35.000 sih, itu sih, yang sih, kue lah. Tapi cara ngerti, cakep. Es teh 5.000, yang sih, kue lah, 40.000, kue. Yang sih, kue lah, om, putus, kita, sih, kota. Pun, kasih, kue. Yang sih, lo, sih, lah, anak, teh. Wih, kami, kue lah, pun, teh, saya, wih, tang. Kue lah, dah, sih, pun. Teng tang bisa tang teng tang pun tang teng tang pun tang teng tang pun. Dija ada bahasa Cina, tang teng tang pun. Dija ada bahasa Cina, tang teng tang pun. Sang orang marah agama dan seni pertunjukan. Dalam seni pertunjukan ada gamelan, dalam gamelan ada bonangan. Mengingat. Kan suara bonang nih. Tang teng nang pun, nang teng nang pun. Siapa ini? Tang teng tang pun, tang teng tang pun. Aku hubung nih jaga moy. Lah. Engken. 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 Kipak-kipak engken. Tang teng tang pur. Pur. Pur apa? Teng. Teng. Tang. Tang. Pur apa? Pur. Pur. Teng. Tang. Tang. Tang teng pur. Pur buah suah. Es. Apa malu? Nen malu. Di kita takoh paling tua ke kita. Sastra neceng ras. Tang teng. Cang demen ja ci ningeh munyi kéto, dija ci maan lontar. Lontar to. Lontar né cén baca ci to. Tang teng tang pur to dija. Lu nak ada lontarné. Bener dija. Lu ada. Bener dija. Gedong kerja kita bikin struktur badan kita sih. Iya, ada dah lontar Yama Gawa. Yama Gawa. Yama Gawa. Isiné apa, Gen? Yama ada apa to? Yama ada apa? Yama. Yama. Yama, Sunia, Sepi. Bingung ci kan, bingung ci kan? Bingung, bingung. Makanya di bojo ke bingung mula. Jangan malu. Yama, Sunia, Sepi. Betul. Oh, apaan itu? Hah? Ci bingung apa sih? Tuh, becang bingung jadi jawab aja. Berarti ci bojog. Oh, bojog. Aja nih. Lemah lengah nih. Igel pagi. Oné. Mesti ngurang igel. Igel. Nak iraga né terbatas jak waktu. Terus konyang kéné. Igel. Igel. Wih, tahun 95. Igal-igal di 95 nih. Nih, begambar di 95. Luar biasa. Kenyem bedek, kenyem bedek. Ada. Orin makenyem, bungut nih jepit. Basangnya senep. Nah, ini pengembang nih. Eh, kita para wenara maka kalih. Mangkin tun lampah nira Sang Rama Déwa. Nyén Rama? Dija ada Rama jeneng nama pepel lagi nih. Berani gaji. Pang, pang sakit bungut ya. Ya, ya, aku main aku. Tengil lu malu, nah. Ini malu. Aduh. Iya, iya. Apa? Apa malu? Ayu nunaning pari. Ayana. Yang tadi aku nih ke sana, sana. Enak ya, tuh. Wis taruh. Kena. Iya, iya. Apa? Enak tangkilaken lawan sira yang ibu. Sini. Aduh, kayak begini kalau beli bersih, beli, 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 beli. Apa? Apa sengaja? Yang ibu, enak pada medang. Sing dadi ubah, jeneng ci cara jin kura-kura. Ingat. Ayo, Mas. Ayo. Muka jani mbok tawang. Kok marek kal ngomong bau ngau, pas mas ki bungut ya. Sampun. Suling, suling. Sampun rekit sandikala. Pak, kening Pak ampun becik, Pak. Mengken. Cing siap. Memang dua Cina yang kening. Cina, Cina, kening. Pasor. Ci, sangorit ki, Ci. Ci, Ci, mengenai. Sampun. Kek sandi. Nyah cangkir. Ngadine aja apa deh. Wah, gumine madan di perang alas. Ajak pragat kaki dadi rama. Dengan matiang bo idup bebo rama lekad mo. Kena cara emplek kan jeneng bo. Sing nyak. Di banjar bilang setiap ulang tahun SD jak cang pilih dadi Rejuna, cang sing nyak. Tadi gitu di. Mungkin kena mana gitu nelen yore nang kadang ae ya Rama Yano cang dadi rama ore oh di mana. Tadi bisa gitu. Ai, saya tidak tahu. Cicingé badak ulon-ulon. Cicing engkén to. Cicing nyah saban ban batu. Makilit ikut marut nyemak. Kadang oneso monyetnya. Minab widiné suéca tekén Desti liaké liu pasliweran. Bo dinga ci nyamut lah mati. Oh. Mara cicing beli tuni cang mengorta mara mesuang cicing. Nah, mara ya teka dah. Sing tadi kalah. Ada cicing terlambat perkara cicing. Dani gumi dini madan di Prangalas benyah. Benyah. Iya né kal tengil nyanget benyah gumi. Aduh. Jani paling melah tangkil minakadi kawéntenan tabeng wijangan ini sané muasa sugra titiang perang alis. Dané tunasan. Oké, dong. Mai, jani majalan. Jalan jani. Sat sadi. Cai majalan aja dua, cangkal nangkil. Sing, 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 milu, sing. Barang, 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 barang. Ci lemo daya. Bang, cang nawang, bang. Bang, listrik ke mesti daya, deh, ci, mesti daya. Gusti Patih, cang sing ramah. Bawa cang ané nangkil. Sing, nah, ci ngoyot, cai, ini cang nangkil, kan. Nangkil, kan di tengah ngopi, ci. Di palo, ci, ngigel. Ci kal ajak ci ke dokter, jangan. Daripada jok di tengah, cibah. Ada di sini, cibah. Ada yang cara ngajak anak punya, ci dia. Wah. Tegak amat, Ji. Kali amat, Ji, kongos. Nambah suwun mudian tong, Ji, tong. Nih tukang gong memongol. Kena bo, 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 idong, idong. Ayo. Beli, beli. Tegak amat, Ji. Tegak, boy. Tanggalan tadi. Né Calonarang tersingkat ya Pandawa. Iki cilik Calonarang kéné. Ini. Ini tuh mau coba saut ini. Cing itu pada kunci sih, cing alih apa ini? Sing ada maksudnya. Béh, ilo tentu masih. Aja, ci sing nawang, ci sing nawang, cang nak semeton. Wah, uli bidan ci dadi anggo puri, awas ci banci. Semeton. Yé, semeton. Ninggi carané semeton. Yé, sebab dah senak ngerehab balik gong, eh. Hah? Ini sisan kayu ini tiang lunas. Udah gitu? Berarti kan masih semeton kayu nih, kan? Oh, inggih Ratu Palungguh Gusti Patih Durus Medal Palungguh Ratu niki tiang barengan mangka tiga sampun nyantos minakadi sapamargan Gusti Patih. Nggih, nggih. Tapi ortang tuh diambil. Bungut deh ortang. Siap. Ora kriyana patih. Ora ngalih siata tan kanda sampun. Wénten jang wénten tiosa pamedalan minakadi Gusti titiang sugra titiang, dané Gusti Patih Prangalis. Apa pinaka? Oling-oling iya tu. Macan gading anu ing kéné marwati ing perang alas. Bedan pinaka tabeng wijang macan gading riki ring jagat perang mulai. Perang alas. Truk. Ya. Apan sampun panamaya. Inggih. Wadiwan mangké. Sira tuan tepe paraya. Wijah-wijah iya tuhaning sampun. Inggih, yang sampun kénten durus, durus. Waduh, sayaga kamu. Inggih, sampun. Waduh, sayaga, waduh, sayaga. Sini. Inggih, inggih, inggih. Waduh. Waduh, itu carakan kuyat. Iya. Aksi kita Gusti Patih ada bareng kena jaket itu. Tiang, tiang, Gusti Patih. Wadah patut tiang, puniki parekan. Tiang, Gusti Patih. Iya, teka, teka ning cedil, iya, teka. Inggih, inggih, inggih. Nas lugra tiang. Wah, Tuan Kardi, terima kasih, Tuan. Napi sané mawinan? Ampun kita sida bos parapti. Mapareng umang kelawan sira, Tuan. Kasujatian titiang pinaka parekan, parekan muasa pak, pak wantah sairing, nak mula tugas titiang ngiring kawéntenan Palungguh Gusti Patih. Oh, Tuan mau bener juga kaya kang saturan. Inggih, inggih, Gusti Patih. Cek. Nggih. Kéwala sampun mijil sira Tuan. Nggih. Loh, pada deleng, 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 ya, temangkin. Wih, sampun, sampun, titiang atur Palungguh Gusti Patih. Riwus sira Tuan. Nggih. Pangarang Supriyata kanthi dikamang. Raja Pusaka. Uri sampun sida Palungguh Gusti Patih nganggé sajeroning busana anggo titiang atoneng. Mawibawa prabawa kapinawa kawéntenan Palungguh Gusti Patih. Oh, wibawa, wibawa. Inggih. Pon anu samu saming pada. Tan wénten nyaman pada winih kawéntenan Palungguh Gusti Patih. Awas, kaliwat. Ya. Loh, pada cedaning, pada cedaning. Ring dija rereh titiang Palungguh Gusti Patih. Ya, sira Tuan. Nggih. Palungguh iya te. Marwati ning tutuking Parwati. Iya, rereh titiang ring muncuk gunung, nggih. Palungguh Gusti Patih sakadi Sang Hyang Merga Raja. Sot-sotian siapa lah? Merga Raja. Sot-sotian Merga Raja. Inggih. Sang Wasa-wasa itu. Iya, Tuhan ning tutuking Parwati. Inggih. Pradnyan kita. Suksma, Gusti Patih. Marga Raja Sempati Singa Macan. Nah. Oh, bener ya, cerah. Wadah banget, ya. Ya, walau ayo kita muji-muji. Nénten memuji, titiang wantah bakti ring Palungguh. Sangkaning bakti, atuh ingani kemangkane. Wadah patuh. Cerah. Cerakan kusayang ya teki temah ketri. Iya, iya, iya. Lama kana nata. Madawa kaca di kanang pepakem. Ini sampun api. Madawa tangian kita. Alila lila. Inggih. Putra Paksira Tuan. Yan sampun kénten durus ngamarga Palungguh Kusupati titiang sairing wénten. Pada sayaga, pada sayaga. Ya. Oh, jeduh, oh, jeduh, oh, jeduh. Oh, masa durado, masa durado. Oh, ya, semawa. Orang semawa. Oh, ada sing retuk. Wah, titiang sairing, durus, durus, durus. Wih, wih. Memang awak. Dong lihat-lihat pikir. Waduh, sing, sing. Riwus sing ulun sida agendu rasa, dong rasa lawan kita. Sampun batik. Dadi mapaica riki ring paseban. Ontian mrumenget ri tekapi lemah. Eling, Gusti Patih ring angga. Kuswari. Ya, dados betiosan. Katuwadanan Gusti Patih. Serakanku kita makaturi. Nah, parekan cai ajak ketelu. Menawa kita kamu. Mirip suba nawang. Indik napa? Ontian rindu kita yatur di kahanan di kanang perang alas. Ya, gumi dini madan di perang alas, bo cinawai. Indik, indik, aduh, punika. Ontian manguh kati di kanang. Kelaro-laro kati di kanang jagat. Aduh, kéné jagaté becik kelaro-laro makejang wadah patut. Apa sawitning mangkan? Apa ning ngranang kekéto? Don Hanelin. Sangkaniang sira ngirim-rim agawe kati di kanang kasmala. Iya. Sing ada lén ané ngranang madan ngirim-rim, iya, bener ngaé kasmala, ngaé ngirim-rim, sing kéto. Apa? Oh, pondok ngene wara. Sira Sang Praganata. Dwagung Ti Madé tan sida manadi sisian sira Ayu Ning Ri. Oh, duké Ida Sang Nata. Ya, ada Madé ngidang ngalahkan murid. Jadi nanti pindah ke sini lagi ya. Luar lagi. Iya. Tapi ana sadyan sira Sang Mahanata. Inggih, sampun. Iya, aja mangaran Dwagung Ti Madé. Patut. Lamakana sida ing ulun pinaka angganing patih. Anepak. Amrih yata gatine kanang kepatihan sira Ayu Ning Ri. Nah, jani kudus ring singgih Dwagung nyalan jani lebat nanging madan wicara ngematiang. Oh, kadi punika. Inggih, kadi punika. Coba bareng juga tut rapuh sira tuan. Inggih, tiang sampun Gusti Patih ané niki titiang wantah napi titiang nak ngiring mangkin. Inggih, kadi punika ya Gusti Patih. Ya dados tunas titiang sapasira malih ngwirangan jagat kadi puniki yan den. Gusti Patih. Nggih. Ah, bangun, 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 titiang. Iring dadi Gusti Patih. Lan, lan. Riantukan baos Ida Sang Nata, nunas nugra Ida Dwagung Ti Madé, mangda Palungguh Gusti Patih ngasor ipun iring-iring. Apa sira Dwagung? Inggih. Pinaka dwasing kasinatrya mahutama. Mapan, Ida Palungguh Gusti Patih pinaka dwasing ksatria mahutama. Tuan wenang. Inggih, nggih. Mawendi atur ring kahanan kanang ranangan. Sing beneh nyekanti mekat di tengah pasiagan. Sing cek mekirik, sing mekirik. Terus. Inggih. Wadah segera kita. Inggih, dewa tadi siapa? Yang, yang, yang. Nacana suwe lampah kunci. Inggih, sapunapi? Wos prapti. Iya, aja marwatring panepi sirining jagat Perang Alas. Wah, jani suba neked dini di panepi siring Perang Alas. Wadyah. Matur kama juga ya teri kahanane kanang wana. Aja ae. Serem mula alas. Iya, Perang Alas. Mula saya. Lah. Ana dalu makemara. Ayo. Kepuh Rang Dwagung ya tekan. Cek cara gunung kemarang kayune saja gedé. Wala. Ya. Oh, kayu-kayu yang lagi, cara. Inggih punapi? Marwateni. Utung nia katon. Sahananing limpu usus ati panglayut tiang. Iya. Sarwa isin jejero anu makejang magantung gitu. Ronia. Hanya rasa piatu marwateni. Bangsing nih, bangsing. Dekat di tanah. Ring soring taru dalam mangke. Tapi wénten. Diakah napi gitu. Dia katon ada sila salah. Ada batu lempé. Batu lempé. Wah, seliput dene surya. Menawa yayan nika tan kanelen. Sarana rikalanya angradana. Nah. Kami tesih lawan sayang-yang. Mirip tuh, tongos ya ne madan apa. Nasi Jawa. Oh, cak kalani ngradana. Aja. Sedia. Ya. Ayu ning rimrim yatingan. Ayu ning rimrim. Ayu kita lila lumuhuna. Eh, dosat ya, do, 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 do kenal, do kenal. Antian yukti kita sida. Oh, mecah ya tu warung, warung wateng di kandang jantung. Mula saja cai ngidang ané madan matiang anaké madan panyaké makejang. Walau. Sakéwala. Mangké pada delengaken kunang né dalan tenua. Ya, jadi delik iki mata orang. Iki macan gading. Heh? Anu ngerti yo. Bajang ya tuh marwati ning wis mati. Eh, mu macan gading. Eh, kenapa? Saja mula kalmu buahku ngenon. Mai teka kedongo si bene. Wadi apalanmu dia jemake. Kekian kena nyawa tadi. Saja ngirim-rim. Tuan nurungan pecah basmi muda. Sing bungan mati jebun makesang. Ah, saja. Apa nakung kanjeng nang saja. Gedé pelih nyai né. Anerang-nerang jagat, anerista wang tanpa dosa. Waduh, memang tuh. Wah, gumi tanah rahayu. Ai, nak mati, kematian wong. Iya, tuh, kawitane. Eh. Wenang ulun mangké aniwakaken dana pati lawan. Ah. Nah, mawené jadi naik kematian. Ya, jadi pada jadi bakal mago dong, mulu iku kodang ibadah. Ngirim. Halo. Yan sampun pejah ya tingan. Iya, né suba mati karena ke muka. Suba kuat, Sang Hyang Atma. Melesat ya Sang Hyang Atma. Lemuh kiyata marikanang kawak candra kuh. Nah, dekat ada badan candra kuh. Warah akna yaya deki. Perang alis riwus amancet jiwa perempuan. Eh, perang alis, ané ngomati. Orang sep itu di ketuané, ini perang alis. Ané mago tengibane. Iya, tek, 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 tek. Ya, no. Serang. Ini. Ayo, boleh mati dah. Eh, boleh, boleh, boleh. Suasana. Terus. Orang kepoken pulang jampu batu sing semah kuak wajah. Ayo, maju. Suasana. Siap. Siap. Hot. Ya. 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 Horas, horas. Siap. Ya. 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 Pada terus. Ya, pada, pada, pada. Terus. Sampun, langsung kunang Hyang Betara. Wipraya. Wipraya, wetu medun anapak ikanang pertiwi kali. Saksana. Angkadiang paran kita, ngacap, ngacap kunang Hyang Mémé. Menawa kakang sawedya kari. Lurus, lurus, pepada gagal lawan sira, Rama Hyang. Anu wong prapta dateng ing kéné. Yan tan sing saling ulun. Wanaspati raja apa kita? Ngéné lah. Yan yukti kita prawira. Lan piton kan sira ing ulun kaya mangké. Iya. Iya. Wanaspati Raja. Yukti kahuru kara kawisesanta. Kéné dah. Dipareng ning ulun, ayo mio ikanang buta bukti bersama. Amulih kita, amulih. Amulih. Iya. Hei! Ada pulang janji. Ini jam berapa? Belum jam 12. Jam berapa? Ada orang tua yang bukan giginya nggak ada, makan ayam. Pelan-pelan, pelan-pelan, pelan-pelan. Sini ya. Si Amin apa bangun?